Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Nagpailingad itinagan a Jepoy nga ibaga tayo laengen at taga Cordillera. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin. Pagyamanak ti panakasarak ko iti YouTube channel yo. Tababaan iti daytoy, adda pagliwliwa ak kabayatan iti kaaddak iti lugar adyak mabalin nga ibaga dito'y surat ko. Ilingad naklatan itinagan a Jepoy, may nga out of school youth, kat ibagamlatan at taga Cordillera ak. Nga masapul nga umadayo ak iti lugar, anakayanakan kan dimmakkelak, gapo kadagiti dimteng apagteng iti biag ko, ama ilawlawag babaan iti innak isalaysay kada kayo. Kinapudno naman ng aburido ak iti agdama, gapo iti sitwasyon ko. Ket namnamaek kan ikarkararag ko iti namarswa, ababaan iti panangibinglay ko iti padas ko, ket maksayan ti dagensen ti barukong ko, ken maikanak iti napintas a direksyon, tapno sumaya at ti masakbayak, ket maminpinsan a mapunas ti buteng, nga imukuuken iti kaunggak. Talaga ka di adimon kayat ti agadal, Jepoy. Pasensya ka, nanang. Ngam talagang awanan tisam kong agadal. Ay, una yan, anak. Anya laangan ti pagbanagam no kastaka. Naimbag ko man no nairingpas mo ti uray sekundarya laang.
Nanang, Anya laangan nga iti masakbayam, no day talatan sumursurot ka dagiti gagayem mo ti aramidem. Intun kwan, kompormila ditan tinasumsumok mo anak ko. Agraira ti kinadakes itan. Ang mga nukla at amay pasungal-ngal kay ti banag. Nanang, didak ka di pagdanagan. Anya kumamot ti pa kay pasungal ngalak ngay. Anak, Ken sana gaputa jakon kay ti agadal kat may pasungal ngalak mo tan itinuan niya la ditan. Dinto mapasamak day tananang. sapay la ko mga rod anak, tamaya dayo ka iti pakaisagmakan. Talaga ah? Siyak pa iti kunayo? Narigat ti agsasao anak ko. Nangrunak at di mo ammo no anya dagiti dumteng iti masakbayan. Adola amin dagitang ibagbagayo. Basta saan ta kapag nanagan, nalpas ti saritaan. Jepoy, tinagan mo saan ka di? Ha? Uwan. Ingam masino kayo? Apay nga mamudak. Di kagdanag, Jepoy. Sana kadaka sa tao. Kinapod mo na. May saka kayam. Ha? Anya ti masapol mo kanyak? Kada kayong agbabarkada. Si kadikaturadan. Awan kaputang mo. Kan mamatiak ang nakasagana ka mangilaban ni ti karbangan dagiti umili. Saan ka di? Ha? Kaya't mo ti makatulong iti kaaduan? Makatulong ka dagiti umili? Ni, agore ka. Kasano ko makatulong ka dagiti umili nga bagbagam kat agtutubo ak pa lang. Teenager. Jepoy, amin tayo. Kabailan tayo ti tumulong ka dagiti umili. Kinapudno na. Dagiti kaskan kang agtutubo at adda makatulong kadakwada. Saan lang nga kadagiti umili no di kat pati tintero pagilyan tayo. Anya? Patsaka matikaw kapailang kadagiti bagbaga kita, Jepoy. Ngamtap na malawlawagan ka. Kidawag akanay na sumurot ka kanyak kadagiti may sayang kat a lecture may papan kadagiti ibagbagak ita. Rabiin anak, ngamapay nga itakala ang asimbangpet. Naggapwam aya. Nagkukuyog kami lang gadain sanbong nanang. Ada na panan mi. Ay na anak ko, apay aya ka na yun lata na pagdandanagan nak. Di ka di maasyan kanyak nga inam nga agdandanag gapukan ka. Apay nga min na pagdanagan dak. Kabaila akong tibagik. Ala, ibagatan akabailamon tibagim. Ngam agtutubo ka pa'y laeng. Saan ka pa'y anahustuan iti edad. Kaya't nga rod asawan dayta, siyak pa'y laeng tirumbang amasurot. Nanang? Katyak magustuhan ti aramidam, Jepoy. Saan na rumbang agwadang walang ka no nasipngatan. Tama nga no dadaka sa mapasamakan ka. Nagdagulit kayo mo tan nanang? Awan ti dakas sa mapasamak kanya kunak lang arudan. Basta siyak ti rumbang amatungpal. Taging nga daka iti pudar ko, masapul at arabayan kalata. No imbagak asaan amabalin akanayon amarabyan ka, saan amabalin. Naawatam. Tagayam ti mapaspasamak. Aparparitan na kanti inam amarabyan nga agawid, Jepoy. Nasaysayat lang nga nasumurot ka kanyak.
Ha? Kadagiti amin na naawis ko ako mapang kada kami. Sika tinakitak nga da potensyal na Jeboy. Naturit ka ngamin. Isu ang mapangnamnamaan ka. Anya ti kaya't yung asawa na sa muro taklangan kada kayo. Sa di na ti papanan tayo. Adon dagiti nasursuro iti lecture nga insaysayang ka tayo, Jeboy. Amomon nga do dagiti abusado a kapitalista diti pagilyan tayo. Saan ka di? Wen, kaemong. Kagurak ti aramid da. Kaputa isuda ti kapuanan ti panagrigat ti kaadwan nga umili. Husto day tangay bagam. Katap no naan anay na makatulong ka kada kami. Kang runaan ka dagiti umili. Nasaysayat na sumurot kalangan kanyak. Umadayo ta dito kat binuranda ka ngagbalin ana siglat. Tapno at adapay may sakit mo ti karbangan dagiti babasit kan dagiti nakukurapay. Sumurot kan kanyak, Jeboy. Na mumanang Emmy, tatunggal balikas nga agaon iti bibig ni Kaemong, kaya rigan na nga dagin ginamul na ang makaeng-engganyo unay iti riknak. Iti ababa asarita, simurotakkan kwa na, kat ingkuyugnak iti kabambantayan ijay samar. Ijay nga insurudak nga agaramat iti igam. Agaramit kadagiti improvised explosive device kanda dumapay. Nagbalinak akamang timaysa nga squad nga agpabetak kadagiti bus, truck kanda dumapay, asigun kadakwada, ket tagikwa dagiti abusado a kapitalista amang parparigat kadagiti umili. Kinunkunak iti bagik idimanang, okay laeng, tasanikwamet dagiti kapitalista dagiti pabpabetaken mi. Sanikwa dagiti nababaknang agapwanan tinakarkaro a panagrigrigat ti biag dagiti gagangay nga umili. Agingga a nabilin manen ti squad a nakaikap pengak. Kaemong, talaga ka din aramidin tayo tinaibilin kada tayo. Nangagmumot tibilin ti commander tayo, saan ka di? Masapol a papatakan tayo ti lugan a lumabas iti dahi ta lugar. Jepoy, anya ka kati? Di mo kunain namang rugin nga agbalay ti buteng iti barukong mo. Agbalbalin kan samat na natakrot. Ni, saan na niya? Saan nakatakrot? Naturudak? Adon adaras ano pa nagnagkam ti kinaturod ko? Saan ka di? Nukas tangarod. Aktong palkalatan itinaibilin kada tayo. Isaganap ti mo granata. Tapaman na lumabas ti padpadaanan tayo. Agikiddan tayo ang mga ipurwak iti granada. Matungpal ka, Emong. Oh, at ay talakit din orayin tayo, Jepoy. Isagana mong ti granada. Wen, ka, Emong. Itaan, ipurwak yun dagiti granada! Mabalin ka di tagdamag ka, Emong. Anya day ta, Jepoy. Mabalin ka di maamuan. No asino dagiti nakalugan iti pinabetak tayo.
Pamilya ti may sabokatot a negosyante dagiti nakalugan ni Jay. Ato ti binarigat da. Isarumbang lang ti inaramid tayo kadakwada. Pamilya? Kaya't asawan dita. Saan lang agmay-may sa tinakalugan ni Jay? Saan, Jepoy? Kasi tinakunakon, pamilya tinakalugan ni Jay. Kaya mong, mamati ang amuyo no asino dagiti kamong ti pamilya tinegosyante ang nakalugan ni Jay. Kano sa dino tinaggapuanda? Sa nakaglibakan ka, Jepoy. Naggapuday sa ospital. Karurar ngamin dito ospital ti anak da nagpasngay. Anya? Ada nakalugan ijay akapaspas na ilang? Wen, ti anak ti negosyante. Leplepas na lang nagpasngay. Kaya tasawon day ta. Nairaman, ultimo ti maladaga kay paspas nga ilang. Jepoy, sardengam ko mantag sentimiento. Tinapatag, natungpal tayo ti bilin ni Commander. Naramid tayo ti misyon, kat masigurado ka natalgad tayo. Tawa na pulos ti makaam mo, ada tayo ti responsable iti dayjay nga insidente. Nabayagan nga awan ni Manong. Jingjing anak. Agsubli pa yung ngata ni Manong. Ay, Jack maibaga anak ko. Tasigun iti kasinsinyo akanayon akakuyog idi ni Manong mo a Jepoy. Napalalo ti kinasingad da Manong mo kanjay lalaki asimurutan na. Nanang? Kinapudno na anak. Napalalo ti panagdanag ko kani Manong mo. Itilasod tinabayagan a panawan a kaawan na. Saan tayo nga amuno anyan tinapasamak kan kwa na? Anya ti aramidon tayo. Diyak ka mo, Jingjing. Awan ti amok arumbang ama aramid. Nang runakat saan tayo nga maamu di lalaki asimurutan na ako na di kasinsinyo. Anya matan? Tilaangan Diyos ti amok ang makatulong kada tayo ita, Jingjing, anak. Sapay lakuma, tadi na baybayan ni Manong mo. Sapay lakuma. Doan alawas ti napalabas. Manipod pinabutak mi tilogan ti negosyante. Nga maging kayta. Nalitnaw pa'y langit alin tataok ti napasamak. No si bubukula pamilya ti nakalugan ijay. Karaman ti kay pasngi ang maladaga. Nalawag nga rod nga da inosenta na iraman iti inaramid mi. Makonkonsensya kiti kasto nga aramidan mi. Awan kumatanyaman na. No dagiti lang talaga responsable iti saan anasayat ang mapaspasamak iti pagilyan. Ti mairaman itar aramidan mi. Ngam saan mat? Anya ko matibasol ti kay pas nga maladaga ngay. Apay ang masapol ang mairaman iti nagbasulan ti pamilyana. Anya ti rumbang nga aramidak.
Sumagmamano arabii sa anak nakaturturog, kalpasan ti panang pabetak mi itilugan ti negosyante at target mi manang Emmy. Makonkonsensya ak iti naamwak nga adda na iraman nga inosente iti inaramid mi. Tirigat namanang napasarunwan pay dagiti kas iti day di apagteng ngam awan ti naaramidak no di ti agtungpal. Amkek ngamin nga amangan no siyak ti maisagmak iti kanito asupringek ti bilin ti pan nakapangulo ti grupo akim mapengak. Insardeng kumeten ti nagdamdamag ka ni Kaemong, tanariknak anapudno ti squad leader mi iti grupo mi, kat amangan no idano na iti commander mi ti Aramidek. Gaputawan mabalin kumanang, nagdisdisnudo aklatan iti amin a maibilin kada kami, kas iti na minsan. Nya Jepoy, nakasagana ka din. Wan Kaemong. Ngam, patuluyan tayo kaditi mang pabetak iti truck ti semento. Nga oray adda ti driver iti unag. Apay kumasaan. Ngam, Kaemong, sigurado asusweldo ang dalang ti driver. Agtrabaho lang kadakwada. Sana karaman iti kinabukatot ti amo na nga akin kuko iti truck ti semento. Apay no orayin tayo ang makariing katrumwar iti truck. Anya ka di Jepoy. Awanan ti oras. Masapol ang may patungpalan ti misyon. Tamadamdamalaan. At danton na kita gron-ronda militar. Amang ano saan tayo to na may patungpal ti misyon. Alan, ipurwak tanda kiti improvised explosive tapno malpasan. Sige nga rod. Itan. Bintakan ti truck ti semento, Jepoy. Sigurado sana napakairanudan pa iti bukatot ang kapitalistang agtagkwa. Alan, mapantad. Padarasam. Uwan Kaemong. Talaga sa anin arumbuntan aramidan mi. Jakon may rusok dito eh. Isa ang masapula sumina ako nito grupo. Magkita kiti na pintas ang gundaway. Kat no may kanak. Sumiyasak iti dalan. Yung sigurado ka saan na makadlaw ni Kaemong. Nasigurado ang madaksanak. Iti kanito ang madlawnak. Masigurado ka nakadayo ako na. Saan daklaki din na masurutan da Kaemong. Oray pa nung nadlawdan di kaawan ko itilikudan da. Tinasayat. Agin na nakakbit dito eh. Talaga napanog ako nga nagtartaray ngayon madayo. Masapula sigurado na muna. Natalgadak dito eh. Narigatan. Mga nudyak mapuputan ka tadagayam na kasipot kanyak. Apaman na makay nanak. Ituloy ko tiyo madayo. Mangkita tumutin iti mabaling ko pang kontakan ka dananap. Sipod pimana wakiti lugar mi. Diyak pulos kinuntak dananang. Sigurado ang madandanagan dana. Ang mga no pagharupon da pa ikit din na nataya ko na. Isamang kita kiti pang kontakak kadakwada. Masapula maamwanda si bibiyagak. Diyos ko, Jepoy,
Anyat napasamak kan ka anak ko. Sa dino ti ayan mo. Pasensya ka, nanang. Diyak mabaling ni ibaga. Anyat napasamak kan ka aya. Apay akan laat latan apimanaw ka. Asino aya jay lalaki asim murutam nga imbaga ti kasinsin mo. Ate do kasalaysayan, nanang. Ngayong kinontak kayo, tapno mapuna si panagdandanag yo. Kentapno ipakamok kada kayo, asi bibiyagak. Anak. Dumtang to ti gundaway nga agsublakpot lang di ta lugar tayo, nanang. Ngam, saan ba nga ita? Tamok, agpaggadak. Anya, apay, anya ko matipagpagadam. Ibagam anak, tano masapul nga agkid daw tayo ititulong dagiti pulis. Saan, nanang? Pangasiyo. Di ka kamang ka dagiti pulis. Ha? Apay ko maasaan. Kasano ang matulungan da kano saan tayo nga agkamang kadagiti pulis? Basta saan ko mananang, syakti dun ganyo. Saan kayong agkamang kadakwada? Sige, no isuti ko naman ako. Ngam pangaasim taganad ka kumakanayon. Kat no marisot no anyaman day ta nasumok mo. Pangaasim, taagawid ka kuman. Naulimak diti lugar na kay Sarungak. No panunutan na naimbag. Mabalinak ang mga baruanan nandito eh. Lipatag tinapalabas. Kat mga rugyak iti barobyag. Sana bali. Tawan di makamamu kanyak dito eh. Medyo nabayag mo ten. Sipod iti naglibasak. Idi siminak iti grupo asim murutak iti. Pagbabawyak ti amin ang naaramid ko. Kabayatan ti kadak iti deja grupo. Ado abiyag ti kinitalmi. Gapo iti panangilaban mi kano iti karbangan dag iti gaganging umili. Imula da iti panunot ko. At umulong kami kadag iti agkasapulan. Nga ipaay mi ti rumbang para kadag iti mairurumad. Ngam saan? Palso day jay. Tatagpaiso. Agdadata ada kami timang daddadawal iti kagimungan. Iso na laos ti panagbabawi kadag iti naaramid ko. Agbababawi ak iti nakana. Nakaamiri sakman ng Emmy, namin pinsan at tinalikod akti grupo ang nangalukoy kanyak. Taklo nakmanwen no saan, talaga ang naalilawak. Nagbalinak abulset, gapo iti nasamit apan narita dagiti ng rekrut kanyak. Nabayagan asim minaak iti dayjay a grupo, ngam aging gaita, jakpay nagsubsubli iti lugar mi. Kat agtultuloy nga aglemlemengak, ultimo kadagiti pan nakabagiti linteg, wenno iti gobyerno kunak manlaangan. Amkak ngamin nga mga noan niya ti aramiden da kanyak no bilang laeng. Ngamkas iti nakunakon iti damo apasat ti surat ko,
Gapu kadagiti nangag ko apakasaritaan dagiti kas kanyak ana ipatangatang iti programa yo na ikanak iti namnama. Isu nga ita, nakasagana akon manang saan akon nga agamak wenno mabuteng. Agur-uray aklaangen iti napintas agundaway asumuko wenno agsubli iti gobyerno. Katno anyaman bilang ti panusa a maipataw kanyak, nakasagana akon taamok adinak baybayan ti namarswa. Kanayon matlaeng nga ikararag ko asapay lakuma, tadumteng met ti panawen a makaamiris dagiti nagbalin a kakadwak iti daydi a grupo, tapno awanen ti inosente a biag a mairaman iti killo nga ideolohiya nga inda ilablaban. Daytoy ti padas ko, toy pagayam mo, Jepoy. Pagayam a Jepoy, umunay ti amin, agyamanak iti panangitalek mo kada kami iti pakasaritaam. Nasalimuot ti nagdalanam pagayam ko, ngam pagyamanak unay, tanakaamiris ka, kat nawaknitan tinakulaapan a panunot mo. Husto ka pagayam ko, awan ti rumbang apabut ngam, wenno pagamkam asumuko, tati gobyerno tayo, si dadaan amang tulong ken ka, tapno naan anay a makapangabarwanan ka, kat agbyag kameten iti naulimak. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti surat nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Mikey, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti daytoy a YouTube channel. Ilingad naklaangan manang itinagan a Mikey, ngam dispensarem tajakon inlanad ti address ko. Adamot padas ko kayat ko nga ibinglay kadagiti dumdumngeg. Padas ajak tupulos malipatan. Padas apatsek amang ipaay iti kirad ti pakinakam ken mamagbalin anatibker kadagiti posible apakapasamakan na. Saan ko nga idawdawat ang mapasaran ti sabali ti padas ko manang taamok anarigat. Tilaang kayat ko nga ibaga ket no bilang laeng agbalindan tumad ko maakas kanyak. Tapno saan da nga agbanag a nakakaasi ken tapno saan a nakarkaro a kumapoy ti pakinakamda. Rugyak nga ruden manang ti agsalaysay. Mikey, nangag mo ka diti damag iti radyo? Saan pa Amanda? Anya ayat ti madamag? Ada ka no dumtang anapig sa Bagyo, kat aglandfall dito lugar tayo. Anya? Bagyo manen? Sapay no napig sa ti Bagyo, ngumato ti danom kat malayos tayo manen. Ngarud Ay, inton ka ni kadwa ka no aglandfall. Sapay ko matagbaliw ti direksyon na, kat kumapsot matlaang ti Bagyo. Sapay ko talaga amin ang makapadanag no dadumtang nga Bagyo. Agbaliw ko mati direksyon na, tapno saan tayo unay ang maapektaran. Ngam masapul ang nakasagana tayo lata iti kakastoy a sitwasyon. Wan nga Rod, masapul nga agsagana tayo manen. Tinasayat, yimpakit-akit din nagiti gamit ta. Tapno nakasagana, nukas pangaringan masapul tayo manen nga agbakwit. Mapantaro din agatang kadagiti kasapulan diti balay. Kan dagiti masapul nga awitan, nukas pangarigan agbakwit tayo. Ay, makapadanag man ti kastoy. Di ka unay agdanag Amanda. Ada ka si di Diyos. Amo ka din na tayo baybayan. Ken masapul nga ada kontak tayo kadagiti kapamilya tayo.
Kastamutan kadagiti gagayim tayo. Tapno ammo tayo ti sitwasyon ti tunggal maysa. Nagado ti tao. Agpanpanik baying dan, Amanda. Talaga akas tat mapasamak. Amuda ngamin anapig sa tidumtang abagyo. Isong agpanik baying da. Sige, mangrugita mo tan ang mga alakadagiti kasapulan ta. Mga alata katagiti toiletries, kan makan. Wen, importante dagita. Kan masapul ta ti batteries. Kastamot dagiti makan asaan ang mabit ang maperdi. Nangro na siguro ti delata. Ang mga numaawanan ti kuryente. Santan ang mga alakadagiti masapul nga ikabil pa iti ref. Wana, madadaan lang dagita. Kan gumatang tayo ti kanayunan na flashlight. Nayunan tamutan ti battery para iti emergency. Wala, mangrugita ka rodan nga grocery. Ang mga nod aduntun ti tao inton madamdama. Alang nga rodan, kabayatan na di pa ati dog ti pila iti cashier. Amanda, napan ko kinita di kanal itiligod ti balay tayo. Amangan ko nakbabarado ng saan mat. Ni, apay nga impake ka. Wan amumot nga dadagiti pasat ti balay tayo asaanan analagda. Nakabutbutan. Nagpigsa ti todo kan angin. Ang mga noon niya ti mapasamak. Awan mo't siguro ti daga sa mapasamak, Amanda. Di kagda nagunay. Ay na, sa anak mo't lang makaturog no kasta kapigsa ti bagyong. Anyang tanong pumano tapay lang di ti balay. Mapantapay lagpak ni di evacuation center. May mayat la ijayan. Nakasigurado tan. Nung di agdanda nagakakastoy. Sa bagay, pusto ka, Amanda. Tinapatid, natalgad ta. Damat dyan nakasagana ng evacuation center. Sigurado ako nga doon kadagiti kalugaran tayo ti adda ijay. Posible day ta. Nangro na kat kaputputang nga agpaiso. Tama nga nung umato man ti danong. Kat malipos man ti kalsada. Nakarkaro na dita makapano dito eh. Alang arudan amay ki. Kita mo nagiti importante nga alaam. Naimpaki ko nagiti daduma mabalinta nga alaan iji evacuation center. Alang arad, Amanda. Tapno makapanaw tan dito eh. Agpaison dagiti kalugaran tayo nga adda dito evacuation center, bakit? Kunakon kat, talaga mabutang dan. Tanagpig sa titudo kan angin. Naglandfall nga minan na talaga ti bagyo. At least, adatan iti safe a lugar. Awanan ti rumbang apagdanagan ta. So na lang tadyak makaid namang pampanunot iti balay ta. Sapay la kuma, tawan ti madadahal iti balay ta. Iti dayto nga dadalapos ti bagyo. Uray syakmat. Pampanunutot mo't di balay ang napanawan ta. Naman niya nga iti maaramid ta. Maamuan tan tulat tan tinapasamak intun makaawid tan kalpasan ti bagyo. Agkararag tayo asapay kuma. Tapumanawan adagos tayo ti abagyo. Kan awan unay ti madadaol asanikwa. Kan babbalay. Sapay la kuma, Amanda. Ala, ornusan tan dagiti imot tang imay diti evacuation center.
Uray di nga isasangbay ti bagyo manang Emmy, kapilitan anapan kami nagpakni iti evacuation center. Malaksid ngamin adaanan saan pa'y akongkreto ti balay mi. Isu nga adda dagiti pasat na anarukupan nga amken mi akella at amadadael no kasjay nga adda sumangbay anapigsa nga angin ken tudo. Malaksid pa iti dayta, masansan nga aglayos iti lugar mi manang. No dadduma, uray awan ti bagyo, no awan sarday ti tudo, pasaray ngumato ti danom. Kastamot laeng no agipaluspos iti danom ti dam nga asidag iti lugar mi manang. Iso akay kayat mi wenno nairuam kamin nga agtalinaed iti evacuation center. Kabayatan ti kaadami iti evacuation center, kanayon met amadandanagan ken aglalaok ti mapampanunot ko. Kasla na kaununag ti pampanunutan. Okay ka lang? Madandanagan na kami iti balay ta Amanda. Ay, oray siyak mata. Nang runa ka talaga nagpigsa ti tudo. Mano nga aldawan na kasto ti panawon. Saanan anak ka eskwela dagiti ubing. Oray dagiti agtrabaho akasken ka. Saan kayon anak kasarek iti trabaho yo? Wan nga rod. Sapa di balay ta ti kaunaan asan di ko na ipuntar ta. Kalpasan ti panagkalay sata. Pudnot ako ng Mikey. Lam napatpatag ti biyag tayo ngam iti anyaman asan ni kwa. Ti balay kat matarimaan. Ngam ti biyag saanan ang maisubli. No bilang ta dadakas ang mapasamak. Ay, masapol nga agbalin tayo anatibkar kadagiti kakastoy a sitwasyon. Apay ba't namin nakastoy ti lugar tayo Galada na sa Abagyo. Malayos tayo pa Makapakapsot at talaga panunutan. Aganos ta Ti importante, awan ti dakas ang mapasamak kada tayo kadagiti kakalugaran tayo. Balong masulbar tungot laang dagiti masaklan dahiti a problema diti lugar tayo. Wan nga rod. Kansapay kumatawan ti nadadaal iti balay. Kapoy ti kinapig sa ti angin kan tudo na. Ninanaw naman ti umawawag. So batak, tama nga na importante ti bagana. Hello, Nana Wena. Nakaawag kayo man. Uwan, Mikey. Diyan ngamin balayo. Ha? Apay, Nana. Anya tinapasama kiti balay mi. Gapo iti kinapig sa titudo ken angin iti rabi Nakita mi itay bigat anaperdi ti atupyo. Kastamot anarba ti may sapas ti paderyo iti likodan ti balayo. Anya? Diyos ko. Anya hamutan. Naimbag lang natawan kami dita, Nana. Ay, wun nga ron barok. Naimbag ta nagbakwit kayo. Isu nga imawagak tapno amuyo tinapasama kiti balayo. Sana balit aki mapsut mo tandi todo, Nana. Awan mo tandi angin. Amangan numabalin kami nga agsubli kadagiti pagtaengan minton bigat. Da kayo nga Kumusta kayo, Met? Awan ti pagdanagan nyo kada kami barok. Tanasaya at ti kasasaan mi di balay. Malaksid ngamin ang konkreto. Nairantapay ana ingato ti balay. Iso asan kami anaapektaran nga uray no naglayos. Sa bagay matkit diyan, Nana. Agyaman na kiti panang ipakaamoy iti napasama kiti balay mi. Awan anyaman na barok. Di kagdanag. Maurnos tumod lang ti amin. Ay, sige nga rudan Bye. Bye, Nana. Oh. Isumot lakas taon na iti panagdanag ko iti rabi. Adamot gaya man dakas na napasama kiti balay mi. Sa bagay, medyo kimapsutan ti todo.
Mapalubusan kami matngatan nga agsubli iti pagtaengan mi inton bigat. Sino ti ko naman maimawag kan kalakay? Ni Nana Wena, di ka arubat ang aday ti bangir na kalsada. Impadamag na nga da kano na itayab ng atop ti balay tayo di kang itingitan tinapig sa atodo kan angin idirabi. Kan adapas at ti pader tayo anarba. Ay, Diyos ko, kunakon kat. Isumot lang aggagarak ang agbakwit idi. Tadagayam kasi ang mapasamak. Naimbaglakit din tawan tayo di balay. Wan nga rod. Agyaman tayo ti Diyos tayo salbar na tayo ti paggad. Kat isuda ngay, kumusta da? Sa bagay, konkreto ti balay da. Kan nairantaan na ipangato idi pinatakder da. Iso nga ure aglayos, okay lang ang kadakwada. Nasayat da ka no, Amanda. Sa bagay, medyo kimapsutan ti bagyo. Mapalubusan tayo mo't siguro ni agsubli kadag iti babalay tayo inton bigat. Tapno maurnos tamot ng ti balay taan na dadahal. Sigurado nga ado ka dagiti alikamon ta tinabasa. Sa bagay, okay lang dayta. Tinapatag, naisalbar ta iti paggad. Gusto day tangin baga, Amanda. Makita tanto, no kasano kadakkel ti damage, apaman na makaawid ta. O sige, agina nataro doon. Sigurado ang makaawid tayon inton bigat. Gaputan nagsardangan ti bagyo. Mapalubusan tayo kanon nga agsubli ka dagiti pagtaangan tayo. Nasayat mo't no ka, Amanda. Ala, ornusan tan dagiti mayawid agamit ta. Manang Amanda! Sa dino ti papanan nyo. Agawid kami, Nikki. Mabalinan ti agsubli ka dagiti balay tayo ta medyo insirna at nan. Ay, di saan kayon makita? Saan kang agdanag, Nikki? Tanada panawon mi. Pasyaran da kanto iti balayo. Wan, Nikki, tapno agi-istorya tayon tumanan. Agpaiso? Thank you, Manang Amanda. Manong Mikey. Awan na nyaman na. Aganad kayo ti panagawid yo, Naimbaglaing ta naamam mo kayo, Manong. Manang? Naibagamot kada kami ni nanang mo no sa dino tayo ti balayo. Isong umay da kanto sa rungkaran. Uray da kami. Naragsak kami matanam amuda ka, Nikki. Agsingsingpot ka kanayon. Iti daydi adim malapos a bagyo, napasamak ti saan mi aninamnamak ni Amanda nga asawak manang Emmy. Adun ti bagyo a napasaran mi, ngam saan a nadadael ti balay mi. Namin anon a nalayos, ngam nagtali na ti amin apasot na. Iso akas taunay ti danag ko, idi inyawag ti baket a kaaruba mi, a naitayab ti atop ti balay mi, ken addanarba apasot na. Naimbaglaangan ta iti sumaruno nga aldaw, si Maya atan ti panawen, kat pinalubusan da kami nga agsubli kadagiti pagtaengan mi. Kasta unay ti panakalpay ti abaga mi nga agasawa manang, apaman a nakita mi ti damage ti balay mi. Iti ngamin a pagdarikmat, napukaw akas laasok ti naipundar mi iti asawak.
di kasi nagbanagan ti balay ta, Amanda. Wen nga rod, nagado tinadadaal. Naitayab ti atap. Narba ti pader ti likod ti balay. Iso nadadaal di pasit ti kusina, ken salas tayo. Nagsakit a panunuto na kastoy tinapasama kiti balay tayo. Ngam ti pagyamanan talaangan, katawan ti dakasa na pasama kadata. Sa bagay, husto ka. Material ba naglaang tinapukaw? Ngam no ti biyag ta tinapukaw. Jack lamon. Isarumbang natang agyaman tayo ti Diyos. Wen Mikey, tinasayat, ag tinulong ta bumangon manan. Kabailan ta dahi ti apanubok adimteng kadata. Wen Amanda, husto ka. Masapol naman kita tayo ti karpintero. Ipa-estimate na naman ti magastos iti pan nakatarimaan ti balay ta. Amanda, ato iti estimate ti pan nakatarimaan ti balay ta. Ha? Nagdakkel mat gayam ti magastos, lakay. Wanya rod. Ado nga mintinas ka na matarimaan. Ken, saan la day ta? Awan pa'y di ta ti bayad ti labor ta garamid. Ang mga no kontrata pa'y ti mapasamak. Bakit? Lakay. Ang sa nabali. Tinapatag. May paaramid ta. Ken, mapalagda day ti balay. Tapnawan to di pagdantanagan ta. Nabilang nga danto manindum nga bagyo. Planok mo't nga ipangato pa'y basit ti balay ta. Iti kasta. Oray no aglayos. Santa basta maapektaran. Panyan day to napasamak, Mikey. Saan ta ninamnama akasto iti pagbanagan ti amin? Ay, talaga kasta. Nakarkaro pa'y dagiti daduma. Tanapokawan da lang arudan iti patpat ganiti biyag. Naperdi pa iti balay da. Agraman sa nikwada. Iso ang nagasat na pa'y lang, Amanda. Takastoy lang tinapasamak ka data. Sa bagay, agpaisot ako na, Mikey. Alang arod, kasarita man na imbag di mga ramid di ti balay. Tapno marugyandan. Kakaiso na amayaton ti panawan. Ay na, talaga gayam adakkel tinadadaal iti balay yo, Mikey. Jaklaim pagarop. Wanyaron nana. Oray da kami kan na Amanda. Naklaat kami mat idi nakita mi akastoy gayam tinagbanagan ti balay mi. Ay, talaga nga adumanan tinaperwisyo da iti abagyo. Ay wen, ada ka din nakasaritam ang mga ramid iti balay yo. Adayin hinyero nga rekomenda di gayam ko nana. Naimbaglangan ata na singpot mo't hindi nakasaritak. Masyan nga rod kada kami. Hindi nakita na ti dadaal ti balay mi. San abale? Tabaterial laang aba nagtinapukaw kada kayo. Saan ati biyagyo? Lagasat kayo pa'y laang. Taawan kayo hindi napasamak dayta iti balayyo. Uwan nga rod nana. Talaga ngamin nga impilit ni Amanda idi. Amapan kami laangan iti evacuation center. Ngam ti agtalinagid kami dito balay. Siguro, agparparik na kan ko anak kastoy ti mapasamak. Basta di tayo sardayan ti agkararag. Tulungan na tayo ti Diyos. Dayta ti kanayon nyo at tandaanan, Mikey. Dandanin malpas ti balay yung Mikey. Ang mga ninto na may alawas, malpasan da ito'y. Agpaiso, engineer? Wen, Mikey.
Nalaing dagiti tao nga agtrabaho. Oh, agyaman na kititulong yo, engineer. Nagdakalagin awa para kada kami ti serbisyo yo. Awanan yaman na, Mikey. Agingkat makaipayak iti tulong, pakaragsakak matan. Engineer, talaga nagdakil kayo at tulong kadagitikas kada kami ang nadadailan. Mikey, dayta ti trabaho mi. Ti mangipaay iti serbisyo, agingkat kabalan mi. Diyak mo, no kasano ang makasubadak iti kinasayat yo kada kami, engineer. Agraman dagiti tao yo, nagsisingpat da. Ang trabaho da iti husto. Saan da man ang gundaway akas kadagiti dadduma. Nang runa na amuda nga awan ti amo iti construction ti agpapaaramid. Amom ka di, no anya ti inyo unay ko kadagiti trabahador ko. Ti agtrabaho da iti patas. Diyak kaya jay lukun da pay lang dagiti tao nga agkasapulan. Agyaman akmanan, engineer. Katnam na mag nga paman na malpas ti balay mi. Makarugi kami matan ka ni bakit ko. Kat agsublin iti normal ti panagbiag mi. Amanda, nakasaritak na engineer. Dandanin malpas ti balay ta. Bilibak nga rod iti naalam nga agtrabaho. Nagpartakda ken pulido ti trabaho da. Sana kas kadagiti dadduma ano por dia ti panagsweldo da ay ayamon da ti trabaho da. No kontrata met paspasan da uray saan a pulido ti trabaho da. Nagasat ta nga rod, Amanda. Takas ken ni engineer ti nasarakan ta. Ada puso namang tulong kadagiti agkasapulan. Iso abantayan na naimbag dagiti trabahador na. Iso aday jay. Saan lang nga napartak ti patrabaho, pulido pa eh. Ay na, agyaman ta iti Diyos. Taimpayan na ta iti tao amang tulong ken naasi iti pada na a tao. Saan laeng akwarta a maala na tinapatagken kuana. No di pay ket ti pagsayaatan a maipaay na kadagiti agpaaramid ken kuana. Makaamon ni Apo amang subad iti kinaimbag ni engineer. Sabay ko ma, taado pa'y tagpatrabaho kan kwa na. Ta-deserve na amin na parabor ang may paaikan kwa na. Pudnot ako namlakay. Ay na, excited ako na malpason ti balay ta. Mababainak aminan ka ni kabagis mo, iti pan nakipagnaad ta kadakwada. Kabayatan ang aramid ti balay ta. Amanda, nasingpat ti kabsat ko, agaraman ti asawa na. Napanagnikamot day ta, kabayatan ti panagnaad ta kadakwada. Iso ang nagasat ta. Tanapalawlawan ta kadagiti nasasaya at ken nasisingpet a tao akas kadakwada. Gastos mi man ti urnong mi iti pan nakatarimaan ti balay mi, anadadaal ti bagyo. Awan anyaman naman ng Emmy. Tati kwarta na aramat mi. Sigurado a masukatan matlaeng. Basta aggagat kami nga agasawa. Pudno ang makapaupay ti kasdi a pagteng. Ngaming kagumaan mi kani Amanda tinagbalin a positibo. Tadi mi kayat ti paidagal iti panubok adimteng kada kami. Dayta ti kayat ko ama ibinglay kadagiti dumdumngag. Itamanang nakasubli kamin iti balay mi. Kat ininot meten a makabangbangon kami, manipod iti didigra asimmangbay kada kami. Kadagiti naglabas a kalamidad iti pagilyan. Patsyak nga ado ti makarelate iti insalaysay ko.
Ngamkas itinakunak, masapul ko mga agbalin tayo anatibker, kan saan tayo amaawanan itinamnama. Kang ronaan ti amin, di tayo makalipat ako mararag itinamarswa. Daytoy tipadas ko manang, to'y pagayam mo, Mikey. Pagayam a Mikey, pudno ang nagkas ang tinapasamak kada kayo. Ngam saan kayo anaawanan itinamnama iti asawam. Nagtinulong kayo abimangon, kanang sarangat iti dimteng apan nubok iti biyagyo. Kat saludo ak kada kayo iti kasta nga inaramidyo. Nagasat kayo ta tinarabay na kayo ti Diyos. At da inaramat na atat tao ang nagbalin nga instrumento amang tulong kada kayo. Di yung arod sardayan ti agyaman iti Diyos, gapu kadag iti parabor, kan panarabay nga ipapaay na iti pamilyayo. Agtalinaed kayo kumaan na pakumbaba, kan nasayaat iti padayo a tao. Alakastan pagayam ko, kat agyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga oras yung amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti surat nga impatulod ti pagayam, nagpailingad itinagan a Mayra at taga Benguet, ngam iti agdama kat addan ijay Canada. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklangan itinagan a Mayra taga Benguet. Nabayagan nga agdangdangag kadagiti uploads yo dito YouTube channel yo. Gaputa maliwliwa ak kadagiti nagduduma nga istorya iti biyag ama ipatpatangatang. Kataklunat nga adu ti adal a naagsaw ko, babaan iti kanayon ko apan nagdangdangag. Naawis matriknak amang ipatulod iti pakasaritaak. Kat sapay kuma tamapili ang maidrama. Barang makaibati mat iti adal kadagiti padak anaayat amang tartarabay iti programa yo. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, Manang Emmy. Malpasan ti kontratak next month, Alex. Nasayaat mat. Sapay la ko mata nakapagdesisyon kan, Mayra. Alex, amom asyak ti breadwinner ti pamilyami. Manipod pimusay day di tatang. Iso nga da kita dito abroad tapno manggad. Takayat kumot ida nga ipaayan iti nasaya at panagbiag. Amok day ta. Ngam nakitak ti rigat mo ditoy. Narigat ti trabaho ti may sa domestic helper. Nang runa pa'y kat nauyong ako namdag iti amom. Pudno, ngam naanusak idan iti mano atawan. Kabaalak pa'y siguro, Alex. Mayra, napagsaritaan tanda iti abanag saan ka di. Kaya't kung agawid kan, siya kundi makaamukan ka kan iti pamilyam. Ngam Alex, nakababain. Saan ta pa'y agasawa? Ngam obligado kan amang suportar kada kami iti pamilyak? Ay ayatan ka unay, Mayra. Iso nga amin ang napatagkan ka. Napatagmatan kanyak. Di kagdanag. Taigad ko tagtrabaho di Canada. Kalpasan na. Agawid akto. Tagkalay satan. Katalaan kan tumutan ijay. Alex. Karaman ka kadagiti arapaap ko iti biyag, Mayra. Kadya kahit amarigatan ka dito pagilyan ni ayan mo. Agsubli akto tumutan di Canada. Kalpasan ti bakasyon ko dito pagilyan ni ayan ti kabsat ko. Katikayat ko, nakaawid kan tumutan di Pilipinas. Saan kan niya agrinyo iti kontratam dito eh? Agawid kan di Pilipinas, Mayra. Hello, Nanang. Hello, Mayra anak. Ay nasaya at imawag ka. Kumusta ka ditan, anak ko?
Nasaya atak dito'y nanang. Didak pagdanagan. Da kayo nga'y kandagiti kakabsat ko. Kumusta kayon? Ay na, mailiw kami kan anak. Saan aya, aganda ni ka manin ang bakasyon. Wen nanang, malpaston ti kontratak inton umay abulan. Ay na, maragsakan lakit ni dagiti kakabsat mo. Lumaamuan na nga ang bakasyon kan, Mayra. Ada na pintas nga ipadamag ko kada kayo, nanang. Anya na ita, anak. Sa anak laang nga agbakasyon dita. Talaga nga agawid akon. Kat sa anak kon nga agrenew pa iti kontratak ditoy. Ha? Nay, kalaat sa day tapangedeng mo, anak ko. Dimot ko nam iti nga agyan kapay dita iti sumagmamano atawan. Aging ka iti makaurnong ka iti pagnegosyo. At idug asalay sayan, nanang. Istorya at to kada kayo inton ada akon dita Pilipinas. Basta padaanan nyo ti isa sangpot ko, nanang. Talaga ka desidido ka na saan nga agree nyo ti kontrata? When friend, ididamo, kasla agdwa-dwaak. Ngam kalpasan ti panagsarita mi manon ka ni Alex. Nakapagdesisyon akon. Ag-for good akon iji Pilipinas. Ay no! Nagkasat ka, friend. Tanatumpungam ni Alex. Guwapo, nasingpet, ada na saya at trabaho na iji Canada. Mababainak nga rod kan kwa na, friend. Agasam, pagawidon nakta ison timang suporta kanya kiji Pilipinas, agraman ti pamilya. Oh, you're so lucky. Man ti kasta, friend. Di kayo pag-asawa. Oy na, sustentado kan. Day tarod ti pagyamyamanak, friend. Kalpasan dagiti ado akal baryo ka nagtrabaho dito apagilian. Dimteng itibiyag ko ni Alex. Nga rod, destiny. Agasam, imayla nagbakasyon dito ayan, ti kabagis na. Nagamamu kayo. And then, agayan ayat kayo. Ay. Friend. Man-manon ti kastadom ti nga swerte, friend. Isong agsingsingpot ka, girl. Sayang. Awan tong dikad-kadwak nga agpaspasyar tunggal day off ta. But it's okay. Basta, saan ka makaliplipat, friend, ha? Nang runa yun may sakan to na, Donya! Ay, charot! Sika talaga. Kasano ko maamalipatak ti gantil a best friend ko? Correct! Ay na, nasayata nakaradkad ka si magpot anak ko. Medyo na delay lang ti flight ko, nanang. Ngam okay lang. Iso nga rod ako nakasanda kon nga umay sabatan. Alagi na nakangarudan. Nagluto ak iti paborito mo amakan. Mangan kanton, apaman ang makainanaka. Kumusta mo't kay dagiti kakabsat ko, nanang? Ay kat nasaya at damot anak ko. Pasaray umay damot sumarungkar ditoy, kadwada dagiti anak da, kan dagiti ipag mo. Kat da kayo ngay, kumusta kayo diti balay? Aywan, sa dino tayo ni Uncle Cardo?
Napan ijay talon ni Uncle mo. Amo mati kinagagatnan. Naimbaglaangan. Taada di kabsat yung akad kadwayo dito balay, nanang. Ay, kasan ukat awan mo't pamilya na. Di mo't nangasawa. Iso dito inan tapno adakad kadwak. Sige, mapankan iti silid mo ta ginanakan. Madamdamalaang adan ni Uncle mo. Mangantayon ton, anak ko. Breadwinner ti pamilyami, manipod pimusay day di tatang ko manang Emmy. Dagitimot dua akakabsat ko lalaki, adamoton bukod da pamilya. Kat ti kabsat ni nanang laangan ti kadwa na anabati iti balaymi, manipod nagabrodak. Nagpaayak a domestic helper iji Hong Kong manang. Nauyong dagiti nagbalin nga amok. Ngam inan anusak, tapno ada pang suporta kadananang ken kadagiti kakabsat ko. Ijay mo't anam-amok ni Alex, tinagbalin akaayan ayat ko. Nagbakasyon iti ayan ti kabsat na anakaasawa iti Chinese, ngam ijay Canada ti pagtrab-trabahuan na. Agas sidag namin ti pagiganan ti kabsat na kandagiti amok. Naimatangan ni Alex no kasano kariga ti trabaho. Iso anaasyan kanyak. Kat saan na kon a pinag-renew iti kontratak. Nasingpot ni Alex manang. Manipod nagawidak diti Pilipinas, ison ti mang susustento kanyak, kastamoten iti pamilyak. Nagsubli ka pa iti Hong Kong kaanakan. Saanan, Uncle? Saan akon nag-renew iti kontrata? Naimbag di ata na ano samtinaggan iti sumagmamano atawan. Kano ko na ninanang mo anauyong kanudag iti nagbalin nga amaw. Wan, Uncle. Anos laang. Nabaulak mo tinakidanggay kadakwada iti mano atawan. Talaga narigat, Uncle. Ay, talaga kaanakan. Saan lang sikati na kaibagay ti kasta. Oray dagiti dadumang agap-gapo iti sabali apagilyan. Makita mo talaga ti rigat da. Adapay dagiti may pampabuya iti telebisyon na malmaltraton dagiti amo da. Ayan yan. Pudno day ta, Uncle. Ngam saan unay itan? Taamudan nga amumi ti pagkamangan mi no kas ti aramid da. Malaksid no itulok ti akin bagi kat saan nga agdarom. Ay kinasayat mo tano agyan kan dito'y Mayra. Tanay, saan kami matan nga umububing ka ni nanang Mao? Kung nadamot yung trabaho na hindi kakabsat Mao. Iso na lang at si kalatamat ti tarayan da no adarigat da. Gagangay na, Uncle. Taing karikmat kadakwada, ajak idabaybayan. Aging ga iti kabaelak, talaga atulungak dagiti kakabsat ko. Hello, Alex? Hello, Mayra. Kumusta ka dito Pilipinas? Nasaya atakmat. Si Kangay? Kumusta ti trabahom dita Canada? Okay, Mat. Mabani di ka si di Diyos. Amom, namiss ka dagos. Iso ngay mawagak. Uray siyak mat Kailiw ka mat una yun, Alex.
Ag-video call akin doon nakaawid ako na di pagdagdagusak, ha? At agpay lang amin dito trabahok. Lunch break ko laan. Iso ang nakaawagak. Kasta ka di? O, mangan ka nga rod iti adwa. Kan salwadam ta salunat mo. Laglagi po mga awanak di ta mga sikasukan ka. Uwan nga rod. Awan pa yung mga ndingay kanyak no malmaldayak. Ala, umay kan dito Pilipinas. Tapunasak ta iliw mo. Numabalin la ko ma. Agtayaba ko na mapandita. Aywan, kumusta kayo mat ni nanang mo? Okay, Mat. Di kampay nakapagsarita iti nasayaat. Diyak pa'y naibagakan kwa na dagiti inaramid mo para kanyak. Mayra, saan na masapol? Aywan gayam, kita ang to di account mo, ha? Nag-transfer ako niti para allowance yo. Ken nota ka sa pulam, ibagam lang, nagpawitak manan. Nakababainan, Alex. Mayra, panunutom lang ni dati asawa mi ti sa bali pagilyang nagtrabaho. Ket binula na sumangpet ti allowance mo nga agapuken kuha na, okay? Agyaman nak, Alex. I love you. I love you more. Oh, sige nga ro dandani. Dandanin mo pa si break me. Aganat kayo dita. Uray si Kamat. Take care. I love you. Bye. Sino di kasarsar itabi iti cellphone, anak ko? Iso ni Alex, nanang. Kaayan ayat ko. Ha? Adagayam kaayan ayat mo, iji Hong Kong? Ijay kami anagam mo, nanang. Ngam iti sabali apagilyan ti pagtrab-trabahuan na. Napanala ang sinarungkaran ti kabsat na nakaasawa iti Chinese. Ay, kasta aya, anak ko. Kat nasingpat matlaang di kaayan ayat mo. Anya itayan tinagan na. Alex, nanang. Kat iso ti makagapo, no apay adya kung nagsubli ka nag-renew iti kontrata kay Hong Kong. Ha? Wan, nanang. Nakita nga ni Alex, no kasano kariga ti trabaho iti ayan dagiti amok. Iso a pinagawid na kundi ti Pilipinas. Kasta aya, anak. Wan, nanang. Ididamo, nagkadkadak. Tanda kayo nga rod asop suportarak dito Pilipinas. Sana mabalin adya kag trabaho. Nung imputeng namat nga iso kanon timang suporta kanyak ditoy. Apaman nga agawid dak. Nakababainan nga. Inukasta ti aramidan na, Mayra. Iso nga rod kayat kumat timang ibangon iti uray basitla ang anegosyo. Babaan iti naurnong ko iti kaada ki Hong Kong, nanang. Tapno sa anak mo't nga agdependar unay ka ni Alex. Rumbang laang anak ko. Saan kayo pa'y nga agasawa? Saan arumbang nga isutimang suporta kada tayo dito'y tanakababain? Pudnot ako na yun, nanang. Nasingpat nga agpaiso ni Alex. Katjakmat kayat nga abuswan ti kinasayaat na kanyak. Nagasat ka, anak ko. Tanakatumpong ka itikas ka ni Alex. Akayan ayat mo. Dandanin malpas de te patpatag dari amin ni grocery kaanakan. Wan nga rod, angkel. Napaspas nga nagtrabaho dagiti na ala tayo a karpintero. Ay wala. Nagagot na kita. Akong nasayat mo tapno marugya mong taglakaw. Madamamot nga ipagpagnak ti permit ko, angkel. Guston to amalpas. Nalpas tumatan ti papaaramid tayo. Las kaya at manta na panunot mo dahi ta, Mayra. Wan, angkel. Narigat mo't nawan pagbirukak. Kababain mo't ka ni Alex no agururay aklatan iti pawit na. Kan sayang tinalawa nga space ti solar tayo, angkel. Sapay igid ti kalsada. Ay saos, nalawa pa dahi ta, Mayra.
Mabalin mo pa iti mga ipatakder to. Iti sabali ang negosyo di ka, no kaya't mao. Wan nga rod, Uncle. Ngam, una pa iti mini grocery. Talaga nga excited ako na amang ruging ag negosyo. Na si Mang Petak dito'y Pilipinas, nang rugimatan nga agipatulod iti kwarta kanyak ni Alex, kasing Karina manang. Binulan nga agpawit, kat awan apulos ti palyana. Di tamutan ang panunot ko ti agnegosyo, tapno sa anak laeng amang namnamaken kuana. Kinapudno naman ng mababainak unayan ka ni Alex, ngam isumot ti kayat na mapasamak. Iso ka nga rod a pinagawid na kon diti Pilipinas. Inyo man ko kankwana ti planok manang, gaputa pa nagriknak kat asawa ko ni Alex, aron bang laang nga ada permiso na iti amin nga aramidak. Alex, malmalpasan ti patpatakder mi amin ni grocery. Naipagnakmatan ti permit. Kat anytime, apaman amalpas ti construction, mabalinan alukatan ti grocery. Talagang excited ka nag-business Nasayat mat, tapno saan ka maboring ang mga ura iti panagawit ko. Wan nga rod. Sana bale, tako namat nga agbakasyon kanton. Kayat ko ti makatulong kadagiti kakabsat ko. Alaak lang nga dagiti asawa da akadwak diti grocery. Ngam ti mang sweldo ak pa iti sa bali. Ne, may mayag pa iso dayta. Tapno da kayo latan kakadwa dita. Agyaman aken ka, Alex. Dakkel ti na itulong mo kanyak kan iti pamilyak. Mayra, awan darong mga pagyamanam kanyak. Pamilya tayon, saan ka di? Iti mapiit, agkalay sa tanton. Wan nga rod, dayta ti ururayak, Alex. Ti agbalinan a misis mo, tapno mapagserbyan kamatan. Kan kakaasi kamot dita. Agmay may saka, awan ti mas asikasukan ka. Nairwama kon, Mayra. Nabayag mo tayo nakasuli sitwasyon ko. Sipot na kaumayak dito Angam syempre, may mayat matlaan nga dakan ton dito Kaya't makabukultan ton iti bukod ta pamilya. Sapay ko mata mapasamak ton dayta, Alex. Sapay ko ma. Ay ayat batakit kitaan ti impatakder mo ang negosyom anak ko. Kaduampay dagiti ipag mo. Talaga aday tati kayat ko mapasamak nanang. Jay ammo dati agpataray iti negosyo. Sandan ang masapol ang mapanagtrabaho pa iti sa bali. Dito'y dalatan. Wen nga road. Iso amaragsakan unay dagiti kakabsat mo. Gapo iti kasta nga impaay mo kadakwada. Talaga ba pang namnamaan ka, anak ko, sipod pay. Isong agyaman aken ka, gapo ka dagiti sakripisyong para kada kami. Ket gapo iti kasta kababalin mo, ado ti sumangpet aparabor ken ka. Ket may sa daytan ni Alex akaayan-ayat mo. Agpaiso dayta ako na yun, nanang. Parabor ti Diyos kanyak ni Alex. Iso akayat kumot asubadan amin ang naipapaay na kanyak. Kastamatan kada kayo a pamilyak. Uray nga ron dagiti kalugaran tayo. Maragsakan damot, tasaan da kanon nga umadayo pa, no da kasapulan da. Tada kanon magatang da ditoy.
Agpaiso day ta nanang. Dakkel mo't atulong day ta kadagiti kalugaran tayo. Na progreson ti negosyo, Mayra. Di makkel timpatakder mo ang groserya. Ada pa'y bagasamaon. Kompleton ti tagilakaw kaanakan. Saan na masapol nga umadayupay ang mapanagatang dagiti kakalugaran tayaw? Wan, Uncle. Kat pagyamanak mo't, tada dagiti ipag ko akadwak amang patpataray iti negosyo. Ay, wan gaya, Mayra. Salsalod-sodon ni pariton yaw no kayat mo kano ti gumatang iti talawn. At may isang ektarya nga ilaklako tayam ambuna. Mayat ti maani abagas iday. Saan nga mina na masangaw tayakin kukwa at adoon na yung tinegosyo na. Isungag paspasapol iti bayar. Da kayon timang desisyon iti dayta, Uncle. Numayat ko nayo, kan mapagnumaran tayo, di gatangan tayon. Mayat na jay kaanakan. Nakitak mo tin. Isungarod nga ibagbagak itakan ka. O sige, taawagak to ni Alex, kat ibagakkan kwa na. Ngam kasari tayon to niya kumpare yo. Ta ibaganan iti makinkukwa nga interesado tayo. Sigurado nga umanugot tumutlaang ni Alex, Uncle. Sige nga rod, kaanakan. Ibagakkan ko na. Nanang, sumangputan ni Alex inton bigat ti rabii. Kasta ka de, anak ko. Wan, nanang, mapanmisabatan iji airport. Kadwak ton dagiti doa kakabsat ko. Saan abale, taada kayo mat. Gandagiti ipag ko amabati amang kita iti negosyo tayo. Wan, anak ko, di ka agdanag. Naisurumatan kadakwada ti rumbang aramiden da. Iso akabisado dan ti trabaho da. Tulungak tulat ta idan. Ay, uwan man, nanang. Marigatan da ngamin, nagigidan ti agatang. Pampanunutat nga ti mga lapay iti kadwa tayo. At dalatakan ka day ta, anak ko. Ay, kamaudyanan na. Makita mi matlaagan ni Alex. Kaya't una yan amamo dagiti kakabsat mo ti kayan-ayat mo. Sana bale ta sumangpetan, nanang. Kat may pasigurado kada kayo ang magustuhan yun to ni Alex, tanasingpat a tao. Nasaya at matap na mapagsaritaan yun di pa nagkalay sayo. Awan matan problema taadon tinaipundaryo adwa. Wan, nanang, panawan matan tap na agsimpa kamin ka ni Alex.
Awan kayo manen, anak ko. Maragsakan na para kada kayo. Agyaman kami, nanang. Agyaman kami, nanang. Kaplawan kayo adwa. Agyaman kami, uncle. Sa dinugayam tayo dagiti kakabsat ko, uncle. Ay na, makumikom damang paspasang bay ka dagiti ang sangput asa nga ilay, Mayra. Inimbitaram samot amin akakalugaran tayon kaanakan. Wan, uncle. Ultimo dagiti suki tayo tinegosyo. Bayan nyo, tao may damot makipagragragsak kada tayo. Unmat ngamin, uncle. Kentap no mamamok mo amin ida. Ay da, daytoy saan ti kararagsakan anaangay akalay sa dito'y lugar tayo, anak ko. Ay wala ka ba, guys? Makita mo't ka rin. Nagragsak amin at tao sumangbay. Okay lang, dayta, uncle. Adumot ti sagana. Sige, tayo naktumulong amang pasangbay ka dagiti sa nga ilay. Ay na, talaga nga ado ti tao. Tadalpasan ti kalay sayo. Anya ngay ti plano yo, Alex, Barok. Agsubliak to ni Canada. Apama na maungpot ti bakasyon ko, nanang. Agbati pa ni Mayra. Ta ipagnaktupay dagiti papeles na iti ipapanamot ni Canada. Ay, talaga gayam nga alaamon ti anak ko, ijay. Nanang. Wen, nanang. Kaasimat ni Alex ngagmay-may sa ijay. Kantap no maipaayanda kayo matan iti apo. Saan ka di aday tati kayat yo? Aywan, anak ko. Ang kasanun ngay dagiti impundaryo asan ikwayo ditoy. Kastamot tan dagiti negosyo yo. Ada kayo mat kadagiti kakabsat ko, nanang. Para kada kayo amin dagita. Isa na awan kami. Da kayon ti makaamo iti amin. Wan mat ngamin, nanang. Naisangrat dagita negosyo tapno makatulong kada kayo dito Pilipinas. Ada kada kayo namang parang ay iti dayta. Ket amok akabailan dayta dagiti bayaw ko. Ay, agyaman na kada kayo, anak ko. Nagrunakan ka, Alex. Parabor ka ti Diyos kada kami. Nangrunakan ni Mayra nga, anak ko. Ay, wanam ko maanaimbag ni Mayra. Patpat gan mi unay ni Mayra, Alex. Patpat gak matunay ta asawak, nanang. Iso di kay agdanag. Saan kung ta pagladingitan ta anak yo iti danak. Ipaay ko amin na pagragsakan na. Agraman dagiti agbalintong anak mi. Ikarik dayta, nanang. Sumagmamano alawas, kalpasan ti panagkalay sami, nagsublimat laang ni Alex dito'y Canada manang Emmy. Apaman anayurnos na ti amin, pinasaruno na kun adagos dito'y, kat dito'y kamin anag for good. Dagiti na ipundar mi asanikwa agraman ti mini grocery mi dita Pilipinas, intalagmin kaninanang kan kadagiti kakabsat ko. Kat babaan iti tulong tinamarswa, naduras nga aging gaita ti negosyo ang napanawak kadakwada. Iso nga uray kaskasano, nakaaon damutan iti rigat. Pudno unay manang, ano mangiwaras iti parabor tinamarswa, sobra-sobra, nang runa no amu tayo abuyugan iti kinagagat ken panagsalukag.
Ngam para kanyak manang, awanan ti kapatgan aparabor anaawat ko iti namarswa, no saan ani Alex nga asawak. Daytoy ti pakasaritaak, kat sapay lakuma, ta nakaibati iti liwliwa ken adal. Toy pagayam mo, Myra. Pagayam ko Myra, nagswerte ka nga agpaiso, tanaadaan kay ti asawa akas ken ni Alex. Ngam deserve mo amin dagita pagayam ko, gapoy ti kinasayaat mo nga anak ken kabsat. Amin a sakripisyom ket nasupapakan iti aglaplapusanan a parabor ti Dios. Sapay kumatagtali na ti kasta kababalin mo. Ket tarabayan na kayo ti Dios iti asawam ani Alex ken dagiti agbalinto nga anak yo. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo iti programa tayo. Dagiti tugot iti dana tibya. Mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asaan kan panubo liday kan ragsa isudat ng Paris kadagiti tugot iti danal tibya.